Día 3 de lluvias intensas en Puebla. La capital sigue bajo el agua. Calles que parecen ríos, avenidas colapsadas, autos atrapados y familias intentando salvar lo poco que queda seco. Zonas afectadas de la capital poblana y zona metropolitana: Cuautlancingo, Cholula, la autopista, Boulevard Esteban de Antuñano, Boulevard 5 de Mayo, Boulevard Norte, Boulevard Atlixco, Boulevard del Niño Poblano, zona industrial, Lomas de San Jerónimo, Lomas de Angelópolis, donde se fue la luz por más de 20 minutos, Diagonal Defensores, Camino Real a Cholula. Y sigue creciendo la lista: autos varados, colonias enteras bajo el agua, cortes de energía eléctrica, tormenta eléctrica. Videos virales muestran el caos minuto a minuto. Tlaloc, ya cálmate por favor, porque Puebla ya no aguanta más.